Armi nessenɣal leḥmala d nnfal, ad tt-nezreɛ di yal axxam. Azul merra fell-awen, mselxir neɣ d ṣṣbaḥ lxir, aql-aɣ nuɣal-d ɣer ɣur-wen. Nessaram d akken ad nesɛeddit lewqat igerrzen, lewqat yelhan, anda ara nkemmlet, ara neddut deg ubrid n leslak i wakken ad nessiweḍ ad nidir, axaṭer abrid n leslak d abrid n tudert, d abrid n tidet, d abrid yessufuɣen. Ihi, nessaram kan aql-aɣ a wen-neɛǧeb, ad nesɛeddit lewqat igerrzen. Arezqi, Kamal, ɛeslama-nwen ula d kunwi. Ṣaḥit. Ihi, ad nkemmlet ameslay-nneɣ f ayen yeɛnan les relations, f ayen yeɛnan lɛalaqat akka. Amek a Kamal, awal-agi yella s tmaziɣt, yeɛni wakken ad nini lɛalaqa gar ḥedd d wayeḍ? Qqaren-as assaɣ. Assaɣ, assaɣ d awal s tmaziɣt, d awal akkagi i yessexdamen ass-agi di lakulat dɣa wid yeqqaren tamaziɣt. Yeɛni annect-agi d ayen yessefraḥen aṭas, axaṭer akken i qqaren, kulci ad yuɣal ar bab-is, tutlayt taqbaylit neɣ tamaziɣt daɣen ad d-tuɣal ar warraw-is, ad tt-issinen lɣaci. Ihi tadwilt-agi ad tt-nehdu i gma-tneɣ Mesɛud si Bgayet, si tmurt n Lezzayer. Ad s-nini, netta i d aɣ-d-yennan dɣa, yenna-yak ihi aql-i ṭṭfeɣ tabrat i yi-d-tceggɛem ideg yella Linǧil n Yuḥenna. Wagi d Linǧil s teqbaylit i d-iheddren ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ad ken-ḥemdeɣ, plutôt ad ken-cekkreɣ aṭas, aṭas, i yebɣa ad d-yini. Tagi d lḥaǧa i yi-yesferḥen dɣa imi ṭṭfeɣ Linǧil-agi. Yenna-yak s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ad wen-d-iniɣ tanemmirt f tedwilin-nwen, imi s tedwilin-agi-nwen i ssneɣ Sidna Ɛisa, i ssneɣ abrid n leslak, i ssneɣ Sidi Ṛebbi ɛlayen bab igenwan. Sɛiɣ akka tura ɛamayen segmi i uɣaleɣ d amasiḥi, ferḥeɣ yes-wen, ferḥeɣ daɣen imi i uɣaleɣ d amasiḥi. Ihi, ad ttsellimeɣ fell-awen, toute l'équipe ad yettsellim fell-awen, gma-tneɣ Mesɛud si Bgayet. Ibarek Ṛebbi, sslam n Sidna Ɛisa Lmasiḥ fell-as. Kamal. Nekk ad sellmeɣ fell-as, xas akka ur ssineɣ ara, mi ad sellmeɣ fell-as. Mačči fell-as kan, axaṭer aṭas n yimdukal d temdukal akkagi i d-iketben ama di Bgayet, seg Uqbu, Iɣẓer Ameqqran, Bwira, ladɣa, truḥeḍ akkinna, Ɛin Lḥemmam, Iferḥunen, Tigzirt, d Larebɛa n At Yiraten, mačči d yiwet taddart. Ad tt-id-nebder neɣ ad tt-id-nejbed, At Ɛebd Lmumen, tqeddmeḍ akkin Tizi n Ttlata, Amecras, At Buɣerdan. Ihi, ad nkemmlet kan deg wawal-nneɣ f ayen yeɛnan les relations, assaɣen, neɣ lɛalaqat akka. Ihi, lɛalaqa gar ubabat d mmi-s. Kamal. D acu zemreɣ akk ad d-iniɣ, nekki a Karim, teẓriḍ, i ḥemmleɣ dima ad ttaseɣ ɣer tira iqedsen. Ma d agla ass-agi-ni, nwala ɣerqen ibabaten, c'est-à-dire baba-s d mmi-s, anwa ten-ɣerqen di les problèmes neɣ di ccwal. Axaṭer tira iqedsen fkant-d kullec. Lukan ad xeẓren d acu d-yuran di tira iqedsen, umneɣ d akken ad ttwaselken. Bɣiɣ kan ad d-ɣreɣ a Karim yiwet tseddart di Lɛahd Aqdim. D acu d-yura deg wawal n Sidi Ṛebbi. Maɛlic. Yura-d: Ad tzedɣeḍ di tmurt, semmeḥ-iyi, xelṭeɣ-d. Donc, ad tzedɣeḍ di tmurt n Gucin, i tqerbeḍ s kečč s warraw-ik, s warraw n warraw-ik, s lmal-ik amecṭuḥ, s lmal-ik ameqqran, d wayen merra i tkesbeḍ. Ihi, ad nwali Sidi Ṛebbi asmi d-issekcem agdud n At Isṛayil ar Maṣer, yefka-yasen tamurt i ifazen. I tmurt-agi n Gucin, tella tzegzewt deg-s, yella wacu ara yečč lmal-nsen. At Isṛayil, i yettɛicen di teswiɛt-nni di tmurt n Kanɛan. Di tmurt n Kanɛan yeɣli-d laẓ. Yeɣli-d laẓ, yewwet uɣurar, kulci yeqqur. Ihi, Yeɛqub, am akken neẓra belli arraw n Yeɛqub zenzen-d gma-tsen ar Maṣer. Yessinna Sidi Ṛebbi yerra Yusef, yerra d aneɣlaf ameqqran deg unat di tgeldit n Ferɛun. Dagi tettawiḍ-d akka ɣef teḥkayt n Sidna Yusef. Ɣef teḥkayt n Sidna Yusef, bac ad d-awḍeɣ ar tagi ubabat d umemmit. Ad nwali belli asmi i yewweḍ ar dinna, ɛeddan iseggasen, 13 n sna, yeɣli-d laẓ di tmurt n baba-s. Nwali belli Sidna Yusef i yessawlen i baba-s, yewwi-t-id bac ad zedɣen di tmurt n Gucin. Donc, d acu ara nwali akk dagi? Ad nwali belli Xas akken baba-s d mmi-s msefraqen, lameɛna Sidna Yusef imi yesɛa leḥmala n Sidi Ṛebbi, leḥmala n Sidi Ṛebbi n tidet, yessawel-as i baba-s, yewwi-t-id, yekkes-it-id di lmeḥna-nni, yekkes-it-id di laẓ-nni, yewwi-t-id ar tmurt n Gucin, bac ad iɛic, amek ad d-tiniḍ, di lehna, ad iɛic di talwit. Donc, atta lɛilaqa i bɣiɣ ad ak-d-iniɣ gar ubabat d umemmit. Ad nwali belli Sidna Yusef yekkes-d baba-s si twaɣit, yerra-t-id, yewwi-t ar tmurt anda i teqwa lxirat. Donc, ɣef wayagi nekk amasiḥi, nekkni axaṭer diɣen mazal, nekkni diɣen numen s Yusef, numen belli d Ṛebbi i t-id-iceggan, numen belli ayen i d-yuran, yura-d Yusef, mi daɣen yura-d i nekkni. Axaṭer kra i d-yuran di Tira Iqedsen, yura-d diɣen même i nekkni imasiḥiyen. D tidet, i teswiɛt-nni Sidi Ṛebbi ihedder-d i wat Isṛayil, lameɛna ay icudd ɣer akka-gini, nezmer ad d-nesfaydi deg-s une leçon i nekkni ass-agi. La leçon i zemreɣ ad kkseɣ dagi, d akken ma d agla yumen, yella d ṣṣeḥ yumen yiwen s Sidi Ṛebbi, ma d agla xas rẓent lɛilaqat, Sidi Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, zemrent ad d-uɣalen wassaɣen-nni gar-asen, wa tili di talwit. Xas baba-k yetteddu, yeffeɣ i ubrid, xas baba-k yeɛṣa abrid n Sidi Ṛebbi, xas baba-k ur yessin ara Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ilaq ad t-tḥemmleḍ, u ad t-tɛuzzeḍ akken i t-iḥemmel Sidi Ṛebbi. Amin. Yeɛni, ad nuɣal almi d aẓar, le lien de parenté. Yeɛni aẓar icerken baba-s akked mmi-s. Ma nwali akka di la nature même, mi ara d-ilal, bon, neɣ akken nella yakk, ad twaliḍ belli yal yiwen deg-neɣ yewwi-d ccbiha, yewwi-d akka kra les traits, kra leḥwayeǧ sɣur baba-s neɣ sɣur yemma-s. Tagi d lḥaǧa yellan naturel, yeɛni. Tesɛiḍ a Rezqi awal akkagi? Awal-iw ɣef wayen yeɛnan akka la relation gar baba-k akked ccbiha-k, surtout. Nekkini s iman-iw qqaren-iyi-d belli tettemcabiheḍ ɣer baba-k. Mi d-qqaren akkagi, ccɣel yettawi-yi, yettawi axemmim-iw, ijebbed axemmim-iw ar baba belli yella uẓar gar-aneɣ. Tfehmeḍ? Donc, tella lɛalaqa-agi gar-aneɣ. Amek ara k-d-iniɣ, di nufa di Tira Iqedsen, Sidna Ɛisa Lmasiḥ s yiman-is icuba-d ar baba-s. Ayɣer? Xaṭer d win qqaren-ak Ṛebbi d netta i ineqqen, i iḥeggun. Ba Sidna Ɛisa Lmasiḥ iḥeyya-d wid yemmuten. Qqaren-ak d Ṛebbi i yesseḥlayen, Sidna Ɛisa Lmasiḥ s yiman-is iseḥla wid yuḍnen. Qqaren-ak d Ṛebbi i d-ittmuddun, Sidna Ɛisa Lmasiḥ s yiman-is ifka-d. D'ailleurs, ma tessneḍ taqsiṭ-nni, 5000 imdanen qqimen i laẓ, yefka-yasen ččan, swan. Ixdem ayen iwala baba-s ixdem, akka i d-iqqar d'ailleurs di Tira Iqedsen. U yernu Sidna Ɛisa Lmasiḥ s yiman-is ilul-d s Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ɛlayen, yesɛa, neqqar-as d mmi-s n Ṛebbi. S tidet d mmi-s n Ṛebbi. Acu ayagi, mačči s lɛeqliya-nneɣ kan akka tamecṭuḥt i nezmer ad t-nefhem, axaṭer d lmuḥal ad nefhem ayagi. Nezmer ad t-nefhem s Ṛṛuḥ, axaṭer Sidi Ṛebbi d anezmar, yesɛa tazmert meqqren. Ad d-yini awal, u lḥaǧa ad d-tili. Yebɣa ad yesɛu mmi-s, yeddem-d s Ṛṛuḥ Lqudus, ikubri, iɣumm-d Meryem, yesɛa-d mmi-s, ixeddmen lebɣi-s. I wakken nekkni daɣen yellan d arraw-is, ad necbu Lmasiḥ-nni ixeddmen lebɣi n Sidi Ṛebbi, i wakken nekkni s yiman-nneɣ ad nexdem lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ṭṭaɛa, tagi d ṭṭaɛa akked leḥmala, bien sûr. Ma nmuqel-d Tira Iqedsen, di tazwara, Brahim akked mmi-s, Isḥaq, Sidi Ṛebbi yenna-yas: "Abrahim, ddem mmi-k, tefkeḍ-iyi-t-id d asfel. Awi-t-id, tefkeḍ-it d asfel." Abraham acḥal i yerǧa kter n 100 sna, ur yesɛi ara dderya. Yiwen, bon, yesɛa sin n mmi-s, xaṭer yeffeɣ-it leɛqel, donc, mi s-iwɛed Sidi Ṛebbi, iruḥ yezweǧ akked Haǧara, yuɣ Haǧara, yesɛa-d mmi-s Ismaɛil. Lameɛna, win i s-iwɛed vraiment Sidi Ṛebbi, mačči d Ismaɛil, iwɛed-as Isḥaq, mmi-s n Ṣara. D mmi-s n tidet, tameṭṭut-is taḥeqqanit. Iḍleb-as-d, yenna-yas: "Ihi, ay tefkeḍ mmi-k d asfel i nekkini?" Si Brahim iḍuɛ-it. Ur yerẓi ara awal-is. Yesla awal n Sidi Ṛebbi, yekker-d, iddem-d mmi-s, yenna-yas: "Yallah, ad nali s adrar, i wakken, bon, sin ara k-fkeɣ d asfel", yenna-yas: "Awen isɣaren, awen." Ruḥen, comme tettwaliḍ kan, annuz akked ṭṭaɛa, swayes iqbel, iḍuɛ baba-s, déjà netta igenwan iruḥ, Sidi Ṛebbi-is. Mi wwḍen, Sidi Ṛebbi mi iwala acu Abraham, acu yezmer ad t-ixdem ɣef lǧal n Sidi Ṛebbi, axaṭer yeẓra d netta i d-yettaken, d netta i yettekksen. Bien que Sidi Ṛebbi iḥemmel ara ad yekkes, mi iḥemmel surtout ad d-yefk s zzyada. Mmi-s-nni daɣen Isḥaq iqbel, idda akked-s. Mi wwḍen ar dinna, icadd-it irkelli, yessers-it i wakken ad t-yefk d asfel. Ini, uqbel kan ayagi kan, ini-as Isḥaq, ini-as: "A baba, aql-ak tusiḍ-d akken ad nefk asfel i Sidi Ṛebbi, newwi-d isɣaren, newwi-d times, newwi-d akk ayen iwalmen, ama ur d-newwi ara yid-neɣ izimer ad nefk d asfel." Ini-as: "D Sidi Ṛebbi s yiman-is a ɣ-d-ifken ayen iwalmen." Après, yeqbel. Donc, yedda, tikkelt-nni yurez-it irkelli, netta yurez mmi-s, iruḥ ad irfed ajenwi i wakken ad t-izlu, ad t-ifk d asfel i Sidi Ṛebbi. Ibedd-d lmelk, yenna-yas: "Ḥbes din, ur xeddem ara. Tura ẓriɣ belli tḍuɛeḍ-iyi, ẓriɣ tḥemmleḍ-iyi." Yefka-yas-d izimer i yefka deg umkan n Ismaɛil, deg umkan n Isḥaq, axaṭer netta lemmer qqaren-ak Ismaɛil, netta mačči d la Bible, tira iqedsen qqaren-ak Isḥaq. Yerna d tidet, tḥeqqa. Alors donc, ma nuɣal-d kan akka, yeɛni ar ṭṭaɛa, ad twaliḍ kan amek Ibrahim iḍuɛ Sidi Ṛebbi, u Ismaɛil, Isḥaq aussi, isemmeḥ-n wid i d-isellen, d aɣlaḍ ki d-ɣelḍeɣ. Maɛlic. Isḥaq iḍuɛ daɣen i baba-s Ibrahim. Iqbel, iẓẓel i wakken ad t-ifk d asfel. Donc, nekkni ma nuɣal-d kan akka, ad d-nawi lemtel, neɣ ad d-nawi, ad nɛaned s ayen akka yexdem akka Ibrahim, d ayen yelhan mliḥ, mliḥ. Netta iḍuɛ Sidi Ṛebbi, u mmi-s iḍuɛ baba-s. Nekkni ilaq-aɣ ass-agi ad nḍuɛ ibabaten-nneɣ, lameɛna ibabaten-nneɣ aussi ilaq ad ḍuɛen Sidi Ṛebbi. I yezmer ad tt-nekmel leḥmala-nneɣ akked tdukli-nneɣ di Lmasiḥ. C'est-à-dire, ad d-iniɣ, c'est toujours une pyramide. C'est pyramidal, tfehmeḍ, yella Ṛebbi yellan d aqerru iwsawen, mbeɛd nella nekkni ukessar, yella ubabat, yella mmi-s, tu vois, akkenni. Wali, awal n Sidi Ṛebbi iqqar-d s yiman-is, akken t-id-nniɣ tikkelt iɛeddan, Kamal, ḍuɛ baba-k akked yemma-k, neɣ qader baba-k akked yemma-k i wakken ad yiɣzif leɛmer-ik. Acḥal tikwal nesla akka ar temɣarin neɣ s imawlan, qqaren-ak ad yesɣezzef Ṛebbi di leɛmer-ik, ma ak-d-iniɣ ṣṣeḥ. Axir ad tḍuɛeḍ imawlan-ik, ad tqadreḍ imawlan-ik, akken Sidi Ṛebbi s yiman-is, mebla ma tḍelbeḍ-as ad yesɣezzef leɛmer-ik, wala ad k-idɛu kan akka, yelha ddeɛwat n lxir akk yelhan, mais ma yella ur tettḍuɛuḍ ara imawlan-ik, ur tettqadareḍ ara imawlan-ik, timɣarin di berra i k-d-qqarent ad yesɣezzef Ṛebbi di leɛmer-ik, ur cekkiw ara ad yaweḍ wayen-nni. Nsell i yiwen n wawal akkenni, qqaren-t-id dɣa imawlan, ɣef wayen yeɛnan dderya-nsen, i k-qqaren, tiqenṭert imawlan tewɛer. Ẓriɣ ma yella teqqarem akka kunwi. Ur sliɣ ara. Yeɛni ɣef wayen yeɛnan dderya. Voilà, exemple. Dderya ur nettqadar ara imawlan-nsen. Akka, mais, c'est-à-dire, neḥṣa d akken lɛalaqa-yagi-nni ur ilaq ara ad truḥ kan akka deg yiwen ubrid, ulac tuɣalin, c'est-à-dire, ur tettili ara seg imawlan ar dderya, xaṭer, akken i qqaren, d ayen ara tzerɛeḍ ad tmegreḍ. Ma yella imawlan zerɛen ayen ilhan di dderya-nsen, fkan leḥmala, fkan leqder, fkan leḥnana, fkan kulci, ayen akk teḥwaǧ dderya, dɣa dderya ad d-tefk lɣella, ad d-tefk lfakya, c'est-à-dire azekka, imawlan ad megren, ad megren leqder, ad megren leḥmala, ad megren, tettwalim kra ɣef wayen yeɛnan annect-a, Kamal? D tidet, nekk bɣiɣ ad d-kemmleɣ kan, bɣiɣ ad d-fkeɣ yiwet n cchada d yiwen umasiḥi i tt-id-yeḥkan. Mais vraiment, tettuci-yi-d mliḥ, c'est-à-dire, amasiḥi i ileḥḥun s ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, ulac d acu i yezmer ad yagad. D acu i izemren, c'est-à-dire, lemgarda ara yilin gar baba-s d mmi-s? Lxilaf. Lxilaf ara yilin gar baba-s d mmi-s. Lxilaf-agi yezmer ad d-yili d lefhama-nneɣ. Lmeɛna-s, amzun akken Sidi Ṛebbi yeḥbes di lefhama-inu nekkini. Sidi Ṛebbi, nwali di Tira Iqedsen, yekka-d sennig lefhama n wemdan. Yiwwas, yeḥka-d akka yiwen, tenna-yas yemma-s, imawlan-is, nnan-as: "Ad k-d-naɣ taqcict n flan." Iruḥ ɣer umḍebber n legliz-ines, yenna-yas: "Ihi," yenna-yas, "atan," yenna-yas, "imawlan nnan-iyi-d ad taɣeḍ taqcict n flan." Amḍebber n legliz, Sidi Ṛebbi, akken qqaren, il a inspiré, yessefhem-as-id, yenna-yas: "Teẓriḍ," yenna-yas, "yura di Tira Iqedsen, qader baba-k d yemma-k." Ini-as: "Dagi zemreɣ ad ak-t-id-iniɣ." Ini-as: "Amek ara xedmeɣ?" Ini-as: "Ruḥ ẓẓal." Ini-as: "A Sidi Ṛebbi, d keččini ara d-innalen baba d yemma, umneɣ belli tzemreḍ ad ten-id-tennaleḍ. Ma d lebɣi-k ad aɣeɣ taqcict-agi-nni, qebleɣ, lameɛna ma mačči d lebɣi-k ur qbileɣ ara, s yisem n mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ." Amzun yerra-ten gar ifassen n Sidi Ṛebbi, lmeɛna-s yerra imawlan-is gar ifassen n Sidi Ṛebbi. Ihi, imi d-iwweḍ umasiḥi-agi s axxam, yenna-yas: "Ini-as, tebɣiḍ ad d-taɣeḍ taqcict-agi?" Yenna-yas: "Ruḥ ad truḥeḍ." Tenna-yas: "Ihi a mmi, Sidi Ṛebbi, imi mačči d lebɣi ad as-taɣ taqcict-agi-nni i umasiḥi-agi-nni, yeḥbes-asen kullec deg ubrid." Werɛad tewwiḍ ad teḍleb taqcict-nni, Sidi Ṛebbi ixdem-as-d iɛewwiqen, teqqel d yemma-s. Donc, ad nwali belli imawlan-nneɣ, ma ilaq ara ad ten-nettarra kan di lefhama-nneɣ. Lmeɛna-s, yenna-yi-d awal, ala, annect-agi ur d-yura ara di la Bible. C'est vrai que d tidet, ma d agla yenna-d awal, ilaq, c'est-à-dire yenna-d awal qui dépasse, yeffɣen i tira iqedsen, ilaq ad mxemmemeɣ, ilaq ad ẓalleɣ. Lameɛna, tira iqedsen, numen belli d Ṛṛuḥ iqedsen i tent-id, irgazen i f-id-uran tira iqedsen, i t-id-iweḥḥan. Ihi, aqcic-agi-nni, Sidi Ṛebbi iwexxer-d yemma-s. Ixdem-asen-d iɛewwiqen, teqqel-d. Donc, twalaḍ, ur yelli ara le problème. Xaṭer lukan aqcic-agi-nni mačči d amasiḥi, tili ad ineɣ d yemma-s. Ad s-yini, bon, ok, yemma ur yi-teɛǧib ara, ur tt-id-ttaɣeɣ ara. Donc, ad nwali belli amasiḥi ileḥḥun s Ṛṛuḥ iqedsen, ḥaca lehna ara d-yeɣlin d imawlan-is. Ayɣer? Axaṭer mačči d amdan ara yennaɣen. Ad yennaɣen d Ṛṛuḥ Lqudus deg umkan-nneɣ. Twalaḍ acu bɣiɣ ad k-id-iniɣ? Lukan nwali tira iqedsen, asmi Sidi Ṛebbi i yebɣa ad yessenger lqaɛa s waman. Yenna-yas, Sidi Ṛebbi ihḍer-as-id i Nuḥ, yenna-yas, kcem lbabur-ines, bnu lbabur. Acḥal n lesna lbabur iɛeṭṭel deg-s, d lesnin i yeqqim. Ihi, Nuḥ yumen s liman, ikumaṣi yebnu lbabur-nni. Wid iɛeddan yestehzay deg-s. Nnan-as, kečč thebleḍ, ini-as ad d-yeɣli ugeffur, ini-as atan lqaɛa-agi akk ad as-truḥ. Lɛibad ur numinen ara, ttaḍsan stehzayen fell-as. Ihi, ɛeddan lesnin, netta ixeddem kan s uzden n Sidi Ṛebbi, armi yessewjed akk lbabur. Asmi t-ifuk, yenna-as Sidi Ṛebbi, yenna-as ad tessaliḍ akk lḥiwan, ṣafi, ad tessaliḍ taɣaṭ, ad tessaliḍ ikerri, ad tessaliḍ tixsi, ainsi de suite. Ihi, yessuli-ten-id akk. Taneggarut, acu s-yenna Sidi Ṛebbi? Yenna-as ad tessaliḍ arraw-ik d twaculin-nsen. D tidet, arraw n Nuḥ ulin ɣer lbabur-nni. Après, Sidi Ṛebbi yesseɣli-d ageffur 40 yum. Lqaɛa akk teččur d aman. Lqaɛa akk tenger. Ad nwali belli lbabur-nni isellek-iten-id. Lbabur-nni ass-agi i izemren ad isellek lɛilaqat neɣ assaɣen gar baba-s d mmi-s d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lbabur-agi nezmer ad d-nini yettmettil-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Xaṭer lbabur-agi isellek-d Nuḥ d warraw-is, ass-agi i izemren ad isellken lɛilaqat gar baba-s d mmi-s, ḥaca Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Walaɣ d akken Arezqi yettɛassa awal si ṣṣbeḥ, yerna yers-d fell-as ɛeggu waqila. Yers-d fell-i, lliɣ ttxemmimeɣ kan ɣef teqsiṭ-agi, Nuḥ yesmekti-d fell-as, telha mliḥ. Xaṭer ula d Nuḥ islek tawacult-is, arraw-is, tislatin-is, tameṭṭut-is, d ayen igerrzen mliḥ, twalaḍ kan amek lɛalaqa yellan gar-as d warraw-is akked twacult-is. Umektaɣ-d yiwet teqsiṭ akken i dɣa mi d-nebda akka teqsiḍent, akka d taqsiṭ nniḍen kan akka, mačči di la Bible i tella, mais ḥkan-tt-id akka, d yiwen ugellid akken i d ameqqran, yesɛa ssɛaya tameqqrant, ulac d agellid, ulac acu yeksib ara. Meɛna yesɛa yiwet lḥaǧa yefka-yas azal aṭas, d aɛawdiwen-is. Yesɛa aṭas iɛawdiwen, anda yella uɛawdiw yelhan, iɣettḍen, yettazzalen akka mliḥ, icebḥen, yesɛa-t, mačči yuɣ-it-id, d ayla-is, yettawi-ten-id. Di lweqt-nni sɛan azal aṭas iɛawdiwen daɣen, axaṭer xuṣṣen d win i d le moyen de transport. Mbeɛd, zzman yettawi-d wayeḍ akkenni, ɛeddan lesnin, ssawaḍen-as-d lexbar, qqaren-as: "Ay agellid, ttneqqasen iɛawdiwen. Mkul tikkelt, mi nruḥ neḥseb iɛawdiwen, ma ad ten-ssufɣen ad kksen, neɣ ad ten-ffɣen akka yid-sen, ad afen neqsen sin neɣ tlata." Après, yenna-yas, bon, yiwet tikkelt yessusem, maɛlic, tikkelt tis snat, tikkelt tis tlata, mkul tikkelt ttruḥun ttcektayen, qqaren-as: "Atan xuṣṣen iɛawdiwen xas." Yenna-yasen: "Ur xeddmem ara ccɣel-nwen, ur tettɛassam ara, amek akka wen-ttakren akka iɛawdiwen, tqeblem?" Ulac ur ken-ixdimen ara, ad ɛassen d anwa i yettakren, ur yufin ara, ur ṭṭifen ara lbaɛḍ. Mbeɛd yenna-yasen: "Ihi," yenna-yas, "nekkini ḥlaǧeɣ ad tḥewsem waki yettakren iɛawdiwen, akka ad tt-id-tawim zdat-i, zdat medden akk, zdat wegdud akka yella, ad s-tesderɣlem allen-is. Ad teddmem akka aseffud, ad tt-id-tesserɣem, bac akken ad icɛef, wiyaḍ daɣen aussi ad ceɛfen, ur ttakren ara iɛawdiwen i ugellid." Xedmen lmeǧhud-nsen alammi d asmi ṭṭfen win akken yettakren iɛawdiwen-nni. Wwin-t-id, wwin-t-id qbala, ruḥen ssawḍen s lexbar, nnan-as: "Atan ṭṭef-d win yettakren aɛawdiw." Yenna-yas: "Awit-tt-id qbala, ad sen-sderɣlen allen-is zdat wegdud merra." Ihegga-d iman-is, heggan-d ccɣel tmeɣra tameqqrant, snejmaɛen-d akk medden akk, ssawlen, berrḥen i wakken ad d-nejmaɛen akk, ad walin medden acu s-ixdem ugellid-nni, win umi ukren, i wakken wiyaḍ ad ceɛfen, ur ttakren ara. Mbeɛd, mi d-iwweḍ, wwin-t-id akkaki, ɣummen-as-d aqerruy irkelli, sqerben-t-id, kksen-as aqelmun-nni akkenni. Yufa-n d mmi-s. D mmi-s ugellid-nni. D mmi-s, netta déjà yexleɛ, yewhem. Ur yerǧi ara mmi-s ad s-yaker iɛawdiwen-is. Yerna netta tuɣ lḥal ifka awal, inna-yas: "Nekkini, awit-iyi-d waki yukren akka iɛawdiwen-aki, ad s-sderɣleɣ." Netta yaffici-d irkel di medden, ataya, voilà, ṭṭfen-t-id, ixdem, iberreḥ. Wwin-d mmi-s-nni, netta ilaq ara ad yerẓ lɛahd-is. Yefka-d lɛahd, yerna d agellid, ma ulamek. Ma yella d wayeḍ ad s-sderɣel allen, ma yella d mmi-s, d lbaṭel daɣen. Acu yexdem? Yeqbel, meḥsub ḥlil, yenneḥcam mi d mmi-s irkelli, lameɛna yenna-yasen i wukaden i d-iheggan aseffud-nni, wakken ad sserɣen allen-is, ad s-sderɣlen, yenna-yasen: "Waki d mmi ɛzizen, ur qebbleɣ ara ad s-sderɣlem allen. Ayen akken ad s-texdem i mmi, aql-i wejdeɣ nekkini." Netta d agellid, yenna-yas: "Sderɣlet-iyi allen-i nekkini." Bac akken awal-nni-ines ad yeqqim yeṭṭef, ixelleṣ fell-as. Ttwalim kan leḥmala, d agellid d ameqqran, ahat yečča medden et tout, mi tewweḍ-d ar mmi-s, ur s-yeǧǧi ara ad yedderɣel. D ayagi i yexdem d'ailleurs Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ayen akken i ɣ-ittṛaǧun nekkni, lǧahennama-nni i ɣ-ittṛaǧun, ifka netta tudert-is fell-aneɣ. Iṛuḥ netta ar wakal, bac yeqqim 3 ayyam deg wakal di lmut, i wakken nekkni ass-agi ad nesɛu tudert. Wwiɣ-t-id ayagi kan, mi taqsiṭ-agi nekkini ar ɣur-i, yeɛni wid i s-d-isellen, tesɛa lmeɛna d ameqqran ɣef wayen yeɛnan lɛalaqa-agi gar ubabat akked mmi-s. Acu yezmer ubabat ad yexdem ɣef lǧal n mmi-s? Ababat yettekkar ṣṣbeḥ, yettruḥ ixeddem ɣef mmi-s, yettazzal, yettneɛtab, yettcerrew tidi-is, axaṭer d mmi-s, d leḥmala d Ṛebbi i s-t-id-ifkan, ifreḥ yis. D ayen zemreɣ ad xedmeɣ ula d nekkini ass-agi, i yezmer yal yiwen i yesɛan arraw-is. Voilà. Sidna Ɛisa d mmi-s n Ṛebbi, neqqar-it-id, yenna-t-id Linǧil, ẓran-t yakk, yeɛni annect-agi yettruḥu si lǧil ar lǧil, mačči d ajdid. Dɣa Sidna Ɛisa d mmi-s n Ṛebbi, mačči di lǧetta, mačči di lfizik, mačči akka d annect-agi. Nenna-d d akken amdan mi ara d-ilal ar ddunit, yettawi-d ccbiha n baba-s. Sidna Ɛisa mi d-yewwi ccbiha n baba-s yellan d Sidi Ṛebbi, yewwi-d ccbiha n baba-s di leḥmala, deg uzraɛ n lehna, di tezmert, imi Sidna Ɛisa yeččur d tazmert. Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi yesɛa ara ṣṣifat n diri. Siwa ṣṣifat n d imqeddes. Tlata tikwal i d imqeddes, i k-qqaren trois fois saint, plus même, saint, d imqeddes ameqqran, ameqqran, ameqqran. Ulac deg-s ddnub, ulac deg-s. Lmasiḥ aussi, mmi-s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ur iɛac ara s ddnub. Au contraire, yusa-d i wakken ad iɣleb ddnub. Xaṭer amdan kan akka nniḍen d amednub, ur yezmir ara ad ixelleṣ fell-ak. Ur yesɛi ara ad ixelleṣ fell-ak. Amednub am keččini, sin ma ɣerqen di lebḥer d imednuben, yiwen ur yezmir ara ad d-isellek wayeḍ. Fehmeḍ? Anwa yeṭṭfen afus i udɣar-nniḍen? Mi yezmer ad d-yas akka wayeḍ-nni nniḍen i yesɛan tazmert, neɣ win yezmer ad ten-id-isellek i sin, neɣ yezmer ad d-isellek yiwen. Alors, Sidna Ɛisa Lmasiḥ s yiman-is, i icuban ar Baba Ṛebbi, yusa-d, xaṭer d imqeddes, yekkes-aneɣ-d si ddnub-nni-nneɣ. Tfehmeḍ? Donc, icuba-d baba-s di leḥmala, icuba-d baba-s di kullec. D'ailleurs, ur sɛin ara problème gar-asen, mmi-s baba-s, y a aucun problème. D yiwet leḥmala i s wid. D'ailleurs, Sidna Ɛisa Lmasiḥ s yiman-is yella d awal n Sidi Ṛebbi, di Tira Iqedsen, akka i d-iqqar. Voilà. Yella d awal, asmi d-ixleq Sidi Ṛebbi ddunit d lqaɛa, yeqqar-d: "Iṭij ad yili", iṭij yella-d. D awal i d-itteffɣen akkenni, i yellan d Lmasiḥ. Ass-agi yuɣal iṭṭef. Tura bɣiɣ kan ad k-id-seqsiɣ, imi d-tenniḍ, yeɛni, Sidna Ɛisa d awal n Ṛebbi, keččini akked wawal-ik, est-ce que vous faites deux neɣ d yiwen? D lmuḥal. Nekk lǧetta-agi-inu theddreḍ, d nekk i d-iheddren. D tarwiḥt-inu. Amek lukan ad tɣelqeḍ tura allen-ik, ad iɣleq Kamal allen-is, ur yi-d-tettwalim ara, nekkini ad d-hedreɣ, ad d-tɛeqlem ṣṣut-iw, ad d-tinim d Arezqi i d-iheddren. Twalaḍ amek? Donc, d awal-iw i d-iheddren, d awal-iw i d-yettbegginen belli d nekkini i d-iheddren. Donc, Sidna Ɛisa Lmasiḥ ibeggen-d Sidi Ṛebbi d acu yella. Yella yiwen lemtel akken i teqbaylit, yerna ad yelḥu aṭas ɣef wayagi, qqaren-as ulac awal agujil. Sidna Ɛisa d awal, mi d awal menhu, akken i qqaren, d awal n Ṛebbi, akka. Donc, voilà. D awal yesɛan tazmert, d tazmert s yiman-is. Ouais, ouais. Mazal-it yedder ass-a, acḥal tikkal mi d-iḥya wid yemmuten. Ini-as, lemtel teqcict-nni, yelli-s n Jayrus, ini-as: "A taqcict, kker", tekker-d. Il suffit ad d-yini, yuḥwaǧ ara ad s-ixdem, yeɛni xeddmen akken les tampons, isem-nsen widak. Pumpat-nni, ẓriɣ ara amek. Pumpa. Kan akken xeddmen ṭṭebbat i wakken ad s-dduqsen bac ad tekker. Non, ixdem, ini-as: "A taqcict, kker." Voilà. S wawal kan, s wawal. Kker teḥliḍ. Déjà, iqeddacen n Lmasiḥ, Buṭrus akked Bulus, nnan-as i win akken ikerfen akken d-ufan at tewwurt n lǧameɛ, imi yella yessutur idrimen, yenna-yasen: "Fket-iyi-d idrimen, neɣ ad iyi-d-tetter akkagi." Nnan-as: "Ur nesɛi ddheb, ur nesɛi lfeṭṭa, ad k-nefk. S yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ Anaṣari, kker telḥuḍ." Yekker-d s wawal. Twalaḍ Sidi Ṛebbi amek i ɣ-d-yefka tazmert-agi n wawal ula d nekkni. Awal-agi, d'ailleurs, akken i k-qqaren, ma tesfalteḍ i wayen yelhan ad k-d-iḍru, ma tesfalteḍ i wayen n diri ad k-d-iḍru. Deg wawal. Ay Arezqi, yeɛni awal aneggaru s lemɣawla kan, bac ad nefk, Ṣṣawab. Aywa, Rezqi, vas-y. D acu kan i zemreɣ ad d-iniɣ, axaṭer diɣen ass-agi-nni ahat baba-s d mmi-s ttnaɣen ɛla ǧal iṣurdiyen, baba-s d mmi-s ttnaɣen ɛla ǧal tkeṛṛust. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ kan leḥwayeǧ-agi ad fakent akkit. Leḥwayeǧ-agi ad fakent akkit, akken i qqaren s lmetni s teqbaylit, qqaren kulci ad ifak, ḥaca Rebbi ara d-yeqqimen. Ama rrezg n win yumnen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ i yellan d tidet. Rezqi, awi-yaɣ-d ccna, i wakken ad nekfu tadwilt-agi. En même temps, bɣiɣ Sidi Rebbi ad d-ifk dderya i wid ur yesɛin ara. Amin. Akken ad jerrben leḥmala n Baba-t n yigenwan. Amin. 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 Annect-agi ulac ayen iweɛren ar Sidi Rebbi. Ɣur-i teẓẓleḍ-d ifassen-ik, tessawaleḍ-iyi-d a mmi, teddmeḍ-iyi deg Rebbi, ters-d leḥnana-k fell-i. Tenniḍ ay bɣiɣ d ul-ik, bɣiɣ ad tamneḍ yid-i. Tenniḍ bɣiɣ tudert-ik, bɣiɣ ad tamneḍ yes-i. Ur tmuqleḍ ssiyat-iw, tenniḍ-d i Gulguṭa yekfa. Ur tmuqleḍ ilefḍan-iw. Alléluia. Tenniḍ-d idammen-iw i k-yeṣfa. Fell-ak fkiɣ tudert-iw. Ur d-ḥeyyuɣ ayen iɛeddan. Ur d-ḥeyyuɣ ayen iɛeddan. Fell-ak serseɣ-d ṛṛuḥ-iw. S leɛnaya tqableḍ ussan. Kan uqcic d ameẓyan. Wwiɣ abrid n Ṛebbi. Ur yella wi d-iḥebsen. Iḍel amzun ur yelli. Leḥzen d imeṭṭi fukken. Tafat-is dima zdat-i. Tecɛel war tt-yessenser. Yid-s ay tecbeḥ tikli. Ddut yid-i ad tt-issineɣ. Kam aqcic d ameẓyan, d ameẓyan, ass-a usiɣ-d ar ɣur-k, ar ɣur-k. Kam aqcic d ameẓyan, d ameẓyan, ass-a usiɣ-d ar ɣur-k, ar ɣur-k. Amin, amin, amin. Akka, wid i d-iqqimen yid-neɣ, nessaram d akken ccna-agi tḥuza-ken, imi nekkni tḥuza-yaɣ di tazwara. Nessaram d akken nesɛedda lewqat igerrzen yid-wen. Arut-aɣ-d, siwlet-aɣ-d, nekkni newjed ad wen-d-nceggeɛ Linǧil i d-yettmeslayen ɣef tudert n Sidna Ɛisa. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen.